Sistema aplikasaun online ba trata pasaporte. Sistema dijitál online ba iha ajendamentu online nian, ne'ebé ke TIC servisu hamutuk ho Ministériu Justisa, ne'ebé ke ita haree iha tinan kotuk ema bá sena malu, balu to'o haksoit lutu buat sira-ne'e. Entaun TIC iha inisiativa ida halo kontaktu ho Ministériu Justisa. Oinsá ita bele rezolve situasaun ida-ne'e, maibé, grasas a Deus, husi DG Polítika Ministériu Justisa nian, saida, koordena ministru, so ministru konkorda, ami halo kontaktu fali ho DG Notariadu nian ho nia ekipa téknika sira, lori diskute ona no ikus mai hetan konkordánsia duni atu bele kria sistema dijitál online kona-ba ajendamentu ne'e. Se ita haree husi programa ne'ebé ke nonu governu nian distribui mai iha TIC nia responsabilidade, ita ko'alia governu eletróniku, ida-ne'e nesesáriu tebes ba futuru. Ita ko'alia governu eletróniku, entaun ita muda sistema manuál ba iha dijitalizasaun. Agora, benefísiu ne'e fila fali ba ema sira ne'ebé utiliza. Mas iha momentu ida-ne'e ema barak mak kontente tebes tanba la sira sente katak sira iha direitu atu hetan oportunidade hanesan. Se ita uza manuál, ha'u besik liu, ha'u mak uluk liu, se ha'u koñese ita-boot, ha'u mak hetan uluk oportunidade, entaun sira seluk sei la hetan. Iha ezemplu mak kuandu muda tiha ema la toba ona iha Caicoli no mós iha notariadu nia oin. Ema bá tuir nia ajenda. Hafoin kriasaun sistema pedidu trata pasaporte online, iha loron 18 fulan Janeiru tinan 2024, Ministériu Justisa liuhusi Diresaun Jerál Servisu Rejistu no Notariadu lansa aplikasaun ida ba pedidu ajendamentu online, atu bele hetan atendimentu iha momentu ne'ebé sei tuirmai ba emisaun pasaporte ba sidadaun hotu-hotu, ho objetivu atu garante efisiénsia no efikásia servisu ne'ebé boot tebes ba emisaun pasaporte ba sidadaun sira no atu evita bou malu iha fatin atendimentu. Pasaporte online iha ligasaun ho programa governu nian ba setór justisa. Naran dijitalizasaun. Iha programa ida-ne'ebá dijitalizasaun. Servisus Ministériu Justisa tenke halo dijitalizasaun. Signifika, inklui mós pasaporte, kuandu ema presiza pasaporte OBI, tenke halo pedidu online. Primeiru, fasilita servisu ba povu. Segundu, fasilita servisu ba Ministériu Justisa. Terseiru, modernizasaun sistema. Kuartu, la lakon papéis, dokumentus, ne'e ka? Dijitál hotu. Buka de'it iha komputadór, bele hetan dokumentus, file sira-nian. Kintu, protesaun meiu ambiente, ita la presiza gasta tan papél tan. Dijitál de'it, online, papél de'it. Importante ida-ne'e, razaun lima mak ita iha atu dijitaliza sistema. Iha programa governu ba setór justisa. Ita komesa loke kedas iha fulan agostu, halo tiha ona instrusoens ba ita-nia departamentu IT, fulan agostu, atu estuda prosesu ida ke bele halo dijitalizasaun ba setores hotu Ministériu Justisa nian. Agostu to'o fulan Janeiru, komesa tiha ona, estudu remata tiha ona, ita halo akordu, Ministériu Justisa halo akordu ho Ministériu Transportes e Telekomunikasoens, sira fornese sistema software, IT nian, ba ita bele halo programa ida online. Ne'e kooperasaun interministeriál, ministériu rua halo kooperasaun di'ak. Ba futuru, ministériu hotu seluk mós halo dijitalizasaun. Justisa, ita halo pedidu ba ita bele loke ida-ne'e, ou problemas pasaporte, ou kestaun pasaporte, ita loke tiha ona iha fulan Janeiru. Janeiru loke tiha ona programa dijitalizasaun. Sistema online ne'e fasilita povu atu halo pedidu. Mas, kuandu iha munisípiu ou Dili, ema iha difisil, ba difikuldade atu asesu ba online, rede la di'ak, la funsi, saida, sira bele kontaktu Ministériu Justisa. Iha munisípius, iha Dili. Ema ke la iha telemóvel, por ezemplu, la iha internet, ita bele kontaktu ita. Iha munisípius preparadu atu simu kazu espesiál, ne'e? Ema, por ezemplu, ha'u fó ezemplu, ema defisiente ou nesesidade espesiál. Sira la hatene ou labele asesu ba internet. Mai diretu iha munisípiu ou mai diretu Ministériu Justisa fó atendimentu pesoál ba sira. Ida-ne'e grupu ida. Grupu dois, ema moras, presiza halo tratamentu iha rai-liur. Ministériu Justisa prontu atendimentu sira pesoalmente. Sira labele mai, kontaktu ita, ita mak bá sira-nia uma. Ita lori mákina portátil bá sira-nia uma. Sira, grupu ida-ne'e mós la presiza bá sistema online, difikuldade. Grupu tolu, funsionárius públikus, halo misaun servisu ba estranjeiru, rai-liur. Presiza dokumentu ba viajen. Ministériu Justisa mós bele fasilita. Sira, funsionáriu, polísia, médikus, enfermeirus, kualkér ema, militár, Ministériu Justisa bá sira-nia fatin servisu i halo kedas pasaporte ne'ebá. Quer dizer, sira la presiza sai servisu. Pedidu trata pasaporte iha Timor-Leste barak liu mak pasaporte komún, kompara ho pasaporte diplomata, pasaporte servisu no pasaporte estranjeiru. Tanba maioria komunidade nia nesesidade vizita ba iha estranjeiru mak barak liu, hanesan ba eskola, servisu, férias, vizita família, asuntu relijiaun, tratamentu médikus, negósiu, formasaun no estudu komparativu iha rai-liur. Ha'u iha modelu tolu ita bele haree. Modelu tolu mak ne'e. Ita haat ida tan estranjeiru ke ne'e la iha, ne'e. Kór sinzentu. Ida-ne'e komún, kór mean. Metan, diplomátiku, biru, servisu. Ok? Ida tan, kór sinzentu, kór hanesan ne'e, ba ema estranjeiru. Ita iha pasaporte haat. Pasaporte ida-ne'e, ou pasaporte online, hanesan. Aplikasi mak la hanesan. Pedidu, atu pedidu hanesan de'it. Ita-nia pasaporte iha chip ida. Hanesan SIM card ida telemóvel, iha ne'e. Tinan kotuk mós hanesan. Ida-ne'e pasaporte foun. Ne'e ka? Pasaporte foun mak ne'e. Chip iha ne'e. Iha ne'e. Chip iha ne'e. Mas uluk iha, tinan kotuk iha tiha ona. Agora, prosesamentu mak la hanesan. Ema hakarak urjente, ita rejista surat ida. Ema halo online, rejistu online de'it, rejistu online. Mas dokumentu hanesan, pasaporte ne'e hanesan, ida-ne'e hanesan, ida-ne'e hanesan, ou ida-ne'e mós hanesan hotu. Pasaportes hanesan. I pasaporte hotu, komu ita haree ne'e, iha chip ne'e, kada pasaporte iha SIM card ida, iha laran. Mas tinan kotuk mós iha tiha ona. Ita la troka pasaporte, ita troka só modelu atu halo aplikasi. Kuandu ita halo rekerimentu, mak ne'e. Pasaporte hanesan de'it. Pedidu atendimentu online ba pasaporte fó vantajen ba aplikante sira. Sistema ne'e di'ak tanba halo sira la presiza forma naruk hodi trata pasaporte. Kona-ba be atendimentu online sente fasil loos. La hanesan tinan kotuk mai forma dudu malu, depois la sente ona be loron manas, la gasta ami-nia enerjia hanesan uluk. Be atendimentu online ninia prosesu mak primeiru ita tau ninia link, tau ita-nia naran kompletu, data moris, nomor BI, ita-nia mane ka feto, depois remata ita tau data oin nian. Kestaun pasaporte, haree ba nesesidade pedidu atendimentu pasaporte iha Timor-Leste ne'ebé aas, Ministériu Justisa liuhusi Diresaun Jerál Servisu Rejistu no Notariadu deside halo iha munisípiu atendimentu ba prosesu tratamentu pasaporte sei mantein ho sistema manuál, maske iha kapitál Dili hahú utiliza ona sistema online. Ezemplu, hanesan iha munisípiu Manatuto, sistema trata pasaporte sei forma, verifika dokumentus, hafoin bá hasai foto hodi prodús pasaporte. Maske sei uza sistema manuál, maibé la mosu problema, tanba funsionáriu sira iha ne'ebá atende ho di'ak. Sin, iha ne'e ami halo atendimentu ba pasaporte, tuir kuota ne'ebé ke termina husi nasionál. Ne'ebé kada munisípiu ami hetan kuota 30 pessoas kada loron, halo atendimentu. Atendimentu ami seidauk aplika ida sistema agendamentu online, maibé ami mai nafatin ho manuál. Ne'ebé ami, maluk sira mai formatura, depois ami tau númeru, to'o 30 pessoas, ida-ne'e mak ami atende. Tuir kuota ne'ebé termina husi nasionál. Sira-nia hakarak ne'e, númeru ne'e aumenta, tanba 30 pessoas, dala barak, iha loron hirak liubá, depois de hahú fila fali atendimentu 29 liubá ne'e, sira mai barak loos, maibé ami labele halo hotu atendimentu ba sira, ami mantein ho kuota ne'ebé ke termina husi nasionál, 30 pessoas. Maibé sira ami fó dalan nafatin katak, ohin ne'e 30 pessoas, amanhã ita-boot sira bele mai fali kompleta 30 pessoas nafatin. Loroloron ami sei halo atendimentu. Tanba sira husu kona-ba karneta pasaporte, ami hatete katak, kona-ba karneta pasaporte sufisiente ba ita-boot sira. Ne'ebé lalika hadau malu, tempu livre hela para ita-boot sira bele mai trata pasaporte. Tuir aplikante ba pasaporte katak, sira sente kontente ho sistema atendimentu iha Notariadu Manatuto, tanba maske atende ho sistema manuál, maibé atendimentu lais no di'ak tebes. Pasaporte ho BI, mais ou menus iha ne'e atende ema iha 30 pessoas, la liu husi 30 pessoas. Iha ne'e sira fó avizu kona-ba pasaporte. Pasaporte ne'e presiza ema to'o iha 30 orang de'it. La liu husi 30 orang ne'e sistema la arena, la simu. Iha ne'e kliente sira atende ami ho didi'ak, servisu la'o ho didi'ak, maski ami la'o husi fatin dook, maibé ami kontente, iha fatin ida-ne'e, bainhira hanesan kliente sira atende ami, la'o ho normál. Pedidu atendimentu ba pasaporte la'ós de'it iha munisípiu Manatuto, maibé iha mós munisípiu seluk hanesan Baucau, Lospalos, Viqueque, Manufahi, Ainaro, Covalima, Bobonaro, Ermera, Oekusi no Likisá. Aleinde munisípiu Manatuto, iha munisípiu Likisá mós, sistema atendimentu ba trata pasaporte sei uza sistema manuál, ho númeru kada loron atende de'it ema 30, no prosesu verifika dokumentus ho hasai pasaporte iha notariadu munisipál, maibé produsaun pasaporte nafatin iha notariadu kapitál Dili, hafoin distribuisaun pasaporte hala'o iha notariadu munisipál. Iha orientasaun foun katak ami tenke limita loron ida tenke atende de'it ba 30 pessoas. Ne'ebé ami kumpre hela ida-ne'e mak hala'o husi dia 29 Janeiru até à data. Seidauk, ami seidauk simu orientasaun atu aplika sistema online. Maibé ami-nia maneira ne'ebé mak ami atende, ami mós tanba iha sistema online iha nasionál halo ona, ami mós hatene katak la kleur sei abranje mai ami munisípiu, ne'e mak ami mós hanesan ami-nia preparasaun hanesan mós ba online ne'e mak hanesan ne'e, dokumentus sira hatama mai, ami simu de'it. Por ezemplu, dehan ohin 30, ami la simu to'o 30 de'it. Dokumentus sira hatama sei 30 resin mós ami simu de'it. Depois mak ne'e ami-nia manuál, la'ós online. Ami marka data ho loron ne'ebé mak sira mai atu foto. Ne'e tipu be pasaporte ami munisípiu hetan autorizasaun atu be trata de'it pasaporte ida tipu ida be komún. Pasaporte tipu be rua seluk, ami la hetan be autorizasaun para atu trata. No mós komún mós, ami komún mós iha tipu tolu, urjente, mais urjente ho be normál. Ne'ebé ami iha munisípiu só ida normál de'it, ba 10 dias de serviço. Tuir aplikante ba pasaporte iha munisípiu Likisá hateten, atendimentu ba trata pasaporte iha munisípiu Likisá di'ak, maibé númeru ne'ebé fó husi nasionál ba munisipál hodi trata pasaporte loron ida ema 30 ne'e de'it mak ladún di'ak. Se bele aumenta tan númeru ne'e husi loron ida ema 30 ba loron ida ema 50. Iha prosesu atendimentu ne'e, ha'u haree di'ak, liu primeiru sira atende iha oin ne'e, oinsá sira fahe informasaun ba ami, ami prepara dokumentus ne'ebé mak iha kritéria presiza, hanesan BI no RDTL. Sin, iha kritéria ne'e presiza, iha loron ida presiza ema na'in 30. Maibé depende ba ema ne'ebé mak mai atu halo ne'e. Iha númeru ne'ebé mak sira simu, ou dokumentus ne'ebé sira simu ne'e, liuhusi númeru ne'ebé mak iha kritéria iha ona 30, maibé liu númeru ne'e barak, maibé sira fahe tempu, sira fó data ne'ebé mak atu mai hanesan foto fali, atu mai hanesan konfirma fali. Ezisténsia pasaporte oras ne'e daudaun importante duni ba ema hotu. Wainhira hakarak halo viajen husi nasaun ida ba nasaun seluk. Haree ba kestaun ne'e, maka nonu Governu Konstitusionál liuhusi Ministériu Justisa, através Diresaun Jerál Servisu Rejistu no Notariadu, nafatin kontinua fó atendimentu ne'ebé di'ak ba komunidade hotu iha Timor-Leste, atu bele hetan pasaporte, maske dala ruma sempre mosu lamentasaun husi komunidade, maibé la hamate vontade servisu Ministériu Justisa nian hodi kontinua fó satisfasaun ba komunidade hotu, liuliu liga ba asuntus pasaporte. Tanba ne'e, hanesan timoroan, ita hotu tenke orgullu kaer pasaporte Timor-Leste, tanba pasaporte Timor-Leste iha mundu, liuliu iha nasaun ASEAN, Timor-Leste okupa ranking haat mellór pasaporte iha ASEAN no mundu, hafoin nasaun Singapura, Malázia, Brunei Darussalam no Timor-Leste.